Bismillahirrahmanirrahim. Kita cek Smart Hafiz. Nambah ya. Ini pindah menu. Ini bagian mic-nya. Kemudian ini enter. Assalamualaikum adik-adik. Menu. Ini kembali ke menu. Ini kemana lampu. Nah, lampunya mati. Saya nyalakan lampunya. Nyala. Mati. Ini pindah. Geser. Ini volume kurang. Oke, aman ya. Kemudian kita cek mic-nya. Oh, ini disambungkan dulu. Tombolnya. Maaf ya. Assalamualaikum. Aman ya. Nih on off nya. Assalamualaikum. Aman. Aman. Alhamdulillah. Smart Hafiz oke ya.